Bluetooth mode. Vande Purushottamam, Vande Purushottamam, Vande. Tinini kwthar satsongo tabuk chwngno prothom no Thakurni yak baithangwi swijak Satyanusaran pori khwna rinai mwchang Ronald Debbarma bai upojojona nong 7 number Dupsarani. Mwnai Ronald, nwng to tong? Jai Guru ang khna. Jai Guru khwnao. Sadi. Param Prema, Param Dayal Sri Sri Thakur Anukul Chandra Sri Hasta Lekha Satyanusaran Grontho Path. ধনী হও ক্ষতি নাই, কিন্তু দীন এবং দাতা হও। ধনবান যদি অহংকারী হয়, সে দুর্দশায় অবনত হয়। দীনতাহীন অহংকারী ধনী প্রায়ই অবিশ্বাসী হয়, আর তার হৃদয়ে স্বর্গের দ্বার খুলে না। অহংকারী ধনী মলিনতার দাস, তাই জ্ঞানকে উপেক্ষা করে। শান্তি, শান্তি। জয় গুরু। Jai Guru. Tabuk chwngno haino hai tei waisa Thakurni yak baithangwi swijak Satyanusaran pori khwnai rinai mwchang Subudh Debbarma Selwatali upojojona nong 10 Kokborok bai. Da Subudh, to tong nwng? Jai Guru. Jai Guru, Jai Guru. Gwnang wngdi thangma kwrwi, phiyaba kha gwnang belainai wngdi, rang mai gwnang tongmung borom ya wngkhe bo dosa sontao kwlaio. Khairokma kwrwi borom ya gwnang jephru bo poito kwrwi wngo tei bini bwkhao chukhani doglam khulukya. Borom ya gwnang sitrani seleng, abagwino simungno jai khaiya khlaio. Swasti, swasti. Tabuk chwngno tei waisa Thakurni yak baithang bai swijak Satyanusaran pori khwna rinai mwchang Debeswar Debbarma Dupsara upojojona nong 7 number English bai. Jai Guru, Debeswar. Debeswar to tong mwnai, Jai Guru. Hello, Jai Guru. Jai Guru, Jai Guru. Be wealthy, no harm, but be humble and charitable. If a man be proud, he becomes down with distress. A rich man, arrogant and proud, generally lacks faith, and the doors of the heaven do not open in his heart. A proud rich man is a slave to impurity, so he ignores wisdom. Peace, peace, peace. Jai Guru. Jai Guru. Tabuk chwngno nari niti pori khwna rinai chini mwchangjwk Linga Debbarma Lankapura kami upojojona nong 19. Bai nwng to tong? Jai Guru, khwna khwna? Jai Guru, khwnao, khwnao. পরম প্রেমময় শ্রী শ্রী ঠাকুর অনুকূল চন্দ্রের নারী নীতি পাঠ। বিষয়, নৃত্যগীতে স্বাস্থ্য ও সৌন্দর্য। সঙ্গীতের মতন সহজ চিত্ত বিনোদনকারী প্রাণায়াম কমই দেখিতে পাওয়া যায়। আবার নৃত্যের মতন উৎফুল্লকারী ব্যায়ামও বিরল। তাই স্বভাবের উদ্দীপনা করে এমনতর নৃত্যগীতে স্ত্রী ও পুরুষ উভয়কেই জীবনে সহজ ও সুন্দর করিয়া তোলে। স্বস্তি, স্বস্তি। Jai Guru. Jai Guru, Jai Guru. Tabuk chwngno Sasthyo twi and Sadachar gronthoni path khwna rinai mwchang Region Debbarma, Uttar Maharanipur upojojona nong 29 ni. Jai Guru, Region, nwng to tong? Region, Joy Guru, nwng to tong. Da Region, Joy Guru, nini khorang phaiya wng tongkha. Joy Guru Da Region. Nini khorang phaiya se wng tongkha le. Joy Guru, belai khorang phaiya wng tongkha. Hingkai kaka wngkha. Puitu phano pori rohordi. Poriwano, tao poriwano. Joy Guru. Oh, Joy Guru, Joy Guru. Maya gwnang Porom Premomoy Sri Sri Thakurni sastho sodachar kisa porijao. Sustho thakbar achoronoi sodachar, tai sodachar palon koro, sustho thako. Bani songkha 2. Swasti, swasti, swasti. Joy Guru. Joy Guru. Tabuk chwng tinini phungni kwthar satsongoni tei kaisa pandao thanglainai. Abono tinini chini twiphang okrano onumoti sano tei kaisa wngo pandao thana bagwi. Joy Guru. Tabuk chwngno prothom no rwchap khwnarinai chini mwchang Aichuk Debbarma, Serwatoli upojila nong 10 number ni. Mwnai Aichuk, nwng to tong? Joy Guru dada, khorang kaham khe khwnaiman? Khwnao, khwnao, rwchapdi. Jotono no phung kwchang jorani Joy Guru yapharo. प्रभु परम दयाल, प्रभु परम दयाल, प्रभु परम दयाल, प्रभु परम दयाल, नाथ विभु हे, नाथ विभु हे, प्रभु परम दयाल, नाथ विभु हे, नाथ विभु हे। वैशिष्ट पाली, त्रिलोक पाली, वैशिष्ट पाली, त्रिलोक पाली, करुणा सिंधु हे, प्रभु परम दयाल, नाथ विभु हे, नाथ विभु हे, प्रभु परम दयाल, नाथ विभु हे, नाथ विभु हे। सदगुरु तुम हो जगन्नाथ, प्राण दाता तुम हो सबके नाथ। हो सदगुरु तुम हो जगन्नाथ, प्राण दाता तुम हो सबके नाथ। शांति स्वस्ति के हो प्रचारत, शांति स्वस्ति के हो प्रचारत, अनादि अनंत जगत धारत, प्रभु परम दयाल नाथ विभु हे, नाथ विभु हे, प्रभु परम दयाल नाथ विभु हे, नाथ विभु हे। प्रेममय तुम हो चिरस्थायी, शाश्वत हो तुम अनंतदायी। हो प्रेममय तुम हो चिरस्थायी, शाश्वत हो तुम अनंतदायी। जीवन कारण हो तुम स्वामी, जीवन कारण हो तुम स्वामी। पथ प्रदर्शक हे पथगामी, प्रभु परम दयाल नाथ विभु हे, नाथ विभु हे, प्रभु परम दयाल नाथ विभु हे, नाथ विभु हे। वैशिष्ट पाली त्रिलोक पाली, वैशिष्ट पाली त्रिलोक पाली, करुणा सिंधु हे, प्रभु परम दयाल नाथ विभु हे, नाथ विभु हे, प्रभु परम दयाल नाथ विभु हे, नाथ विभु हे, नाथ विभु हे, हे नाथ विभु हे, हो नाथ विभु हे। Joy Guru jotono. Joy Guru, chwngno khwnatok tei bini khorang kwtwi bai chwngno rwchap khwnarima bagwi tini bini poribarni borok tei bo teibo Thakurni wng bwsatong hwnwi ang tini Thakurni thani surio. Tabuk chwngno tei waisa rwchap khwnarinai chini mwchang Suprakash Debbarma, Athaibari Upojojona nong 9 number ni. Joy Guru, Joy Guru, khwnahor. Khwnahor wngnai. Rwchapdi. Suridi khasiya bwkha Radha Radha ni mung no, Radha Radha ni mung. Suridi khasiya bwkha Radha Radha ni mung no, Radha Radha ni mung. Bole sumsokrokno yakarina hasaka phaika, Thakurno kulni mung riwi. Bole sumsokrokno yakarina hasaka phaika, Thakurno kulni mung riwi. Bole Thakurno kulni mung riwi. Bole Thakurno kulni mung riwi. O mungno pirna bagwi bubagra phaikha. O mungno pirna bagwi bubagra phaikha. Muitu khaidi bini mungno, Radha Radhani mung. Suridi khasiya bwkha, Radha Radhani mungno, Radha Radhani mung. Yak bai khaidi nokni samung, khukbai hindi Radha Radha, ta thakdi bini jojon jajon. Yak bai khaidi nokni samung, khukbai hindi Radha Radha, ta thakdi bini jojon jajon. Ta thakdi bini jojon jajon. Ta thakdi bini jojon jajon. Jojon jajon istobiti, khachi khachi hwn Jesu ki mung. Jojon jajon istobiti, khachi khachi hwn ki mung. Mukthang wngnai khasuma no, Radha Radhani mung. Suridi khasiya bwkha, Radha Radhani mungno, Radha Radhani mung. Jai Guru. Jai Guru, chini mwchang Suprakash Debbarma no ang chwngno onek khwnatok khe tini rwchap khwnai rikha. Bo teibo bini phainai jibono teibo Thakurni bwchathung hwnwi ang Thakurni thani suriwo. Tabuk chwngno tei waisa rwchap khwnai rinai mwchangti Bidisha Debbarma, Gilatoli Upojojona nong 25 number ni. Jai Guru, nara khana bla? Khwnao, khwnao, mwnai. Jotono no Jai Guru. Khulumbo, khulumbo nono, he Purushottama, ang nono khulumbo, khulumbo, khulumbo nono, he Purushottama, ang nono khulumbo, khulumbo, khulumbo nono. He Purushottama, ang nono khulumbo. Borokno sajanani phaio, khorang kwtwi bai ringhorwi tongo. Borokno sajanani phaio, khorang kwtwi bai ringhorwi tongo. Khulumbo, khulumbo nono, he Purushottama, ang nono khulumbo. Khulumbo, khulumbo nono, he Purushottama, ang nono khulumbo. Paiya nini naithokma, paiya nini tongthokma, paiya nini naithokma, paiya nini tongthokma, paiya nini hamjakma. Andari pohoro yak tolwi chwngno sochao, borokno sochanani phaio, khorang kwtwi bai ringhorwi tongo, borokno sochanani phaio, khorang kwtwi bai ringhorwi tongo. Khulumbo, khulumbo nono, he Purushottama, ang nono khulumbo. Khulumbo, khulumbo nono, he Purushottama, ang nono khulumbo. Rangchak richak, rangchak richak, wakhum toya nwng naya, nwng nayo joto thansani, nwng nayo joto thansano, borokno sojanani phaio. Khorang kwtwi bai ringhorwi tongo, borokno sojanani phaio. Khorang kwtwi bai ringhorwi tongo, khulumbo khulumbo nono. He Purushottama, ang nono khulumbo, khulumbo khulumbo nono. He Purushottama, ang nono khulumbo. He Purushottama, ang nono khulumbo. He Purushottama, ang nono khulumbo. Joy Guru, paikha. Joy Guru. Tabuk chwngno omo hai khaino tei waisa khorang khwnatok khe rwchap khwnai rinai chini mwchang Sudeshna Debbarma, Hogla kamini. Joy Guru, khwde khwna? Khwnao. Joy Guru jotono no. Kaham no naikhe nwng, o bwkha kaham no naikhe nwng. Kaham no naikhe nwng, o bwkha kaham no naikhe nwng. Jotoni hamari khainai nono norok tanjadi. Jotoni hamari khainai nono norok tanjadi. Kaham no naikhe nwng, o bwkha kaham no naikhe nwng. Kaham no naikhe nwng, o bwkha kaham no naikhe nwng. Jotoni hamari khainai nono norok hamjadi. Jotoni hamari khainai nono norok hamjadi. Joto samung, joto manmung, joto uansukmung tei tongmung rogo. Joto samung, joto manmung, joto uansukmung tei tongmung rogo. Tongdi bini yakungo tiyayoi puitu thungyano pogwi. Tongdi bini yakungo tiyayoi puitu thungyano pogwi. Jotoni hamari khainai nono norok hamjadi. Jotoni hamari khainai nono norok hamjadi. Kaham thiti kaham sijanai komene kirima. Kaham thiti kaham wngnai, kaham thiti kaham sijanai komene kirima. Jotoni hamari khainai nono norok hamjadi. Jotoni hamari khainai nono norok hamjadi. Bono karwi teisa muto hamjakmano swkang rinai, bono karwi teisa. Songhoto hamjakmano swkang. Joto jono hamjakma thangdi risa bising sokno. Joto jono hamjakma thangdi risa bising sokno. Risa bising sokno. Jotoni hamari phainai nono norok hamjakdi. Jotoni hamari phainai nono norok hamjakdi. Jai Guru jotono. Jai Guru, mwnai Sudeshna chwngno onek khwnathok khe rwchap khwnarima bagwi tei nini phainai jibono teibo nwng Thakurni wng bwchadi hinwi ang Thakurni thani surimung yapharo tei mwnai Bidisano bo onek thaising chwngno khwnathok khe rwchap khwnarina bagwi ang Thakurni thani surio je nwngbo je nini jibono teibo kaham khe bwchana bagwi Thakurni wngwi, tabuk chwngno tei waisa last paithak gan rwchap khwnai rinai chini mwchang Enis Debbarma tei bini logi song Ampura kami upojojona nong 42 ni. Joy Guru Enis. Joy Guru dara, khorang clear da? Khwnao, khwnao, rwchap di. Doyal nini kokno sawi tongo, nono maniya, nono manwi tongthokmani abono saimaya. Doyal nini kokno sawi tongo, nono maniya, nono manwi tongthokmani abono saimaya. Doyal nini kokno sawi tongo, nono maniya, nono manwi tongthokmani abono saimaya. Chini poja horwi tongo, bai bujinai bini thokmano. Chini poja horwi tongo, bai bujinai bini thokmano. Nono manwi tongthokmani nini kokno sawi tongo, nono maniya, nono manwi tongthokmani abono saimaya. Doyal nini kokno sawi tongo, nono maniya, nono manwi tongthokmani abono saimaya. Nini tini siring sorong, bwswkbo tongthok sawi maya. Nini tini siring sorong, bwswkbo tongthok sawi maya. Hamjakma bwswk se dukgwnang, hamjakma bwswk se dukgwnang, kisa bo sai maya. Nono manwi tongthokmani abono sai maya. Joy Guru. Joy Guru, Anis no onek chwngno khwnatok khe rwchap khwnarima bagwi osongkho dhonnobad. Tei bini paribarik jibon tei bobo teibo bini logisongno twiwi Thakurni teibo agukna bagwi ang Thakurni thani yapharo. Tabuk chwngno purohit isto prosongo thana bagwi onumoti rijakno. Tabuk chwngno prothomno bini bukhuk bai Thakurni kok chwngno sai khwnai rinai Mwchang Pallab Debbarma, Serwatali Upojojona nong 10 number ni. Joy Guru dara, nwng to tong? Tongo, tongo, Nikhil, Joy Guru. Joy Guru, Joy Guru. Bondei Purushottomam, puilano maya gwnang Hayung Bubagra Sri Sri Thakur, Porom Radha Jagat Janani Sri Sri Borma, Porom Pujyapad Sri Sri Borda, Porom Pujyapad Acharya Dev Sri Sri Dada, Porom Pujyapad Sri Sri Babai Dada, Porom Pujyapad Sri Sri Robin Dada songni yakungo khulumung yapharwi tei tinini o phungni thinangni jati sotsongoni Purohit okra tei Tripura hasteni joto hangkorni Thakurno hamjak tongnai guru bai guru bun, ani maphani soman, ani sak chalai tei dada bai song jotono no paiphlaiya khulumung, hamjakma tei Joy Guru yapharwi ang tini thaisa thaini kok sanani nai. Sathani tumung chaya tongkhai nakarjadi. Chwng naidi, chwng Deoghor-o thalaio. Babai dada ringo hinwi, babai dada chwngno hamjago hinwi, bo chwngno Durga Puja phuru rogo volunteer ni bagwi chini Tripura ni sikla rokno aro volunteer tongna bagwi ringo. Hwnkhe ekdin babai dada saka alochona o khwnamani, chwng jotono Thakur dorson khaio, je Thakur dorson khaiwi pranam rok riwi chwng khulumlaio. Hwnkhe aphuru saka je Thakur dorson je tamo hwn. Hwnkhe aphuru babai dada saka, Thakur dorson mani no je chwng nahar kaini o phaikha, mani nahar kaini wngkha. Amswk giyan chao. Je naharwi nugwi je ani guru je bahai khe tong, bahai khe cha, borok bai bahai khe kok sa, borokno bahai khe hamjak. Ei je obono naimani, obono se dorson hinwi sao. Hwnkhe chwng je chwng thanglai Deoghor-o. Je babai dada obono phunuk naio je chwng bahai khe cholinani nang. bahai khe borok bai hamjaknani nang, bahai khe kok sanani nang, bahai khe khoroksa bai khoroksano chubana nang. Chwng bwskango khnakha, wngkha, Da Bishal bo tak de okoro tong tongo, bo aphuru alochona o sakha je, aphuru lockdown wngwi tongo, hwnkhe khoroksa borok bike kaui thangmani, hwnkhe bini bike to thok kwrwi wngwi ekdom khub kosto khai bo aphuru bo malok nai o bike bai, hwnkhe bo bini aro thok kwrwi wngmani bagwi ba bike pungsukha, hwnkhe pungmani bagwi malik phai swngbaikha, tamsa swngma pungkha, o borokno na swngradi hinwi, taphuru khe swnglaikha. Nini mo bike khe tamsa pungkha se, gari hai pung tongkha, hwnkhe aphuru bo sakha, lockdown ni bagwi thok rok swimaliya, aboni bagwi thok kwrwi wngwi mo bike pungsukha hinwi sa, aphuru khe malik bono bwthak riwi bini aro thok dai rohorkha. Ei mani mo je malikni je hamjakmung nahadi. Bini thani kunu borok munusu, kunu prani ni kwrwi. Bo jotono no soman baksa khai jotono no hamjagwi tongo. Hwnkhe je chwng jephuru Deoghor thango, aphuru chwng volunteer rok tongo. Hwnkhe ekdin salsa chwng jotono Thakurbari o ayang je Obindra song tongmani nogo ayang digi dui tala saka o ma song aswk hwnwi chwng aphuru aro volunteer tongo. Aphuru chwng chwla sikla rok praino kusu bango. Hwnkhe aphuru Obindra ongkhor phaio. Hwnkhe Obindra ongkhor phaikha hwnkhe aphuru chwng swnglaikha Obindra no. Chwng jotono achuklaikha hwnkhe achugwi khulumlaikha hwnkhe khulumlaikha hwnkhe no Obindra no, Obindra khe yango achuk dada achukma digi khe naharwi tong. Hwnkhe aphuru Darun khulumwi swnglaikha, "Dada, nwng khe buphuru ampra rogo phaisinai?" hinwi. Hwnkhe bo aphuru sao Obindra, "Jora mankhai ang jephuru phano thango," hinwi sao. "Jora mankhai ang tini khwna phano thango," hinwi sao. Hwnkhe jora maya hinwi samani kok, abo khe chwng uansuk laikha. Jora maya tangwi sana nangkha bo Obindra. Jora khe wngno tongo. Kintu chwng Obindra no rinani mote chini jora chwng se slam maya kho. Ei je chini nam dhyan, je phung, je aichuk, sarik, chwng nam prarthana khai maya, koroi thango. Chwng Obindra bai himnani mote chini thani chwng slam se maya kho. Khe bo bahai khe samno bisas khe phainai. Aboni bagwino Babai Dara je nam dhyan norok tabukbo thwi tongkho hinwi samani. Mama protek satsangno bo sao je norok tabukbo thwi tongkho agini haino. Bwsa bai sini norok hinwi je samani. Chwng nam dhyan khaiya hwnkhe bobo kaham bobo hamya. Chwng abo chongno maniya. Hamyano bo kaham no hwnai, kaham no khe hamya no hwnai. Aboni bagwino ei je nam dhyan chwng khaina nangmani, o jorao naidi, chwng tak bishes kore chwng sikla rok. Chwng chini matro tabuk chwng target hwnkha khe Obindra no chwng tunani ambrao. Bo oro kau phai ko waisa phano. Aboni bagwino chwng sikla rok, bishes kore sikla sikli rok je tabuk satsongo ni jogot je tabuk tong tongnai, chwng jotono khapang kha riwi chwng Obindra no ma ringlainai. Nam dhyan khai phuru Obindra no muchungma khaiwi chwng jahate chwng Obindra no twi mana bagwi chwng nam dhyan kaham khe ma khailainai. Hwnkhe tei kaisa chwng aphuru no, hwnkhe abo khe salni, abo khe salo jephuru chwng ayango khulumbai akunwi ayang Acharya Dara achukma digi thanglaikha, aphuru wngkha hwnkhe Obindra ongkhor phaio. Hwnkhe Obindra ongkhor phaikha hwnkhe phaide phaide bo je jaga achugo o je twi rok nwnglaimani phungo, a jaga o achugwi bini bike tonma gana o khe sobaikha. Aphuru kheno borok ruksa bir wngwi borok bono gorijak wng thangkha. Hwnkhe aphuru khaino chwngle mane volunteer tongma ba chwng aphuru mane borok jahate bini bwsakno nangya twi khe chwng aro bwcharwi tongkha. Hwnkhe ek ma bono swngpaikha, khoroksa buma bono swngpaikha, "Dada, ani bwsale kok se khwnaya wngwi tongkha. Bo se poriliya, pora bo bwkha se waliya," hinwi. Hwnkhe aphuru khai o bini dara sakha. Hwnkhe o bini dara bono sai khwnarikha. O cheraino ta, "Nwng lulum?" hinwi swngkha. Hwnkhe, "Ih." Hwnkhe, "Nwng lumphuru sao nono nai?" hinwi swngkha. Hwnkhe, "Nini ma song naina bwle?" hinwi swngkha. Hwnkhe, "Ih." Hwnkhe, "Nwng lumphuru nono sab bithi rok paichari?" hinwi swngo. Hwnkhe, "Ani ma songno," hinwi. Hwnkhe, "Bithi paina bagwi to rang rok nango. Tei to magna manglak chwng," hinwi. Hwnkhe, "Ih," hinwi. Hwnkhe, "Bithi paina bagwi to rang nangsinai," hinwi swngo. Hwnkhe, "Ih." Hwnkhe, "Aboni bagwino nwng jephuru torano, nini masong bwrwichwk wng thangano, aphuru nini masongno sabo nainai?" hinwi o bini dara cheraino sakha ta. Hwnkhe a cherai nila wngwi tongkha. Buma bo nila wngwi tongkha. Aboino nini masong nono pori rio. Aboino nini masong pori riphuru kaham khe pori di. Jahate nini masong ulo torwi, nwng torwi, jephuru nini masong bwrwichwk wng thangano, aphuru nini masongno nwng kaham khe naina nangano. A naina phuru nwng nini kwbangma rang nangnai hinwi sao. Aboni bagwino pori di hinwi sao. Hwnkhe naidi, chwng hwnkhe tamo sakhamon, "Pori di do kaham khe, ulo chakri khainai, gari khainai, gari painai, borok kotor wngnai, nok kotor kotor tangnai," hinwi chwng sakhamon cheraino. E je chwng je lub phwnangmani cherairokno, je buma buphasongni kokno khe chwng pogwi se thango. Aboni bagwino je tabuk chwng nukha, kotor kotor wngwi thangwi bo, chakri manwi thangwi bo, je buma buphasongno je naina tini tongmani, obo hai khe naiya. Chwng je cherai phuruno je phwrwngwi tongmani, ulo torkhe chakri mannai, gari painai, nok kotor kotor tangnai, je buma buphasongno hamjaknani khe chwng kok phwrwngya. Ei je obini dara je naidi, bo mane chwng amswk khe, mane chini uansukma sai kwlaijak tolao. Naidi obini dara, mane bo sana khe saima kamo bo hai hinwi, gari kotor kotor paimani ulo poriwi chakri mankha hinwi. Ei je lub, bo je lub phwnangya. Je obini dara je Thakur, oboni proman. Aboni bagwino chwng jotono obini darano ma tunai mondiro, chini Hambra mondiro bo. Bono tuna bagwi chwng jotono khapang khariwi obini darano mukti khiklaiwi chwng ma ringlainai, jahate bo oro daktino phaidu. Amswk kok sawino tinini online satsangoni, online satsango thaisani kok samani oro mwthaka. Jotono Joy Guru. Joy Guru chini da Pallabno onek bini khapang kha khulogwi bini khani kok sai khwnarimani bagwi tei bo teibo chwngno bwtwiwi bo agugwi chwng teibo Thakurni kam khai mana jat khaiwi, teibo chini Ampra mondirno teibo kaham khe tisana bagwi chini Thakurno chwng ang tini khulumung yapharo. Tei tabuk chwngno teisa amo hai khaino khapang kha bai Thakurni kok sai khwnarinai da chini Debrata Debbarma, Duski kamini. Hello, kisa line o to tong, kisa. Khachuksa mayangnang Thakurani, Paramaradha Jagat Janani Sri Sri Borma. Sai sai tong ha bwle. Param Pujyapad Sri Sri Borda. Param Pujyapad Acharya Sri Sri Dada. Param Pujyapad Sri Sri Baba Dada. Tei Param Pujyapad Sri Sri Obin Dadani kwthar yakungo ani khulumung yapharo. Tai tinini phungni kwthar online satsongo bai kwrwngjak satsongoni purohit, Siddhi mwtai tai Thakurni kormirok, samung khainairok, tai ani sai okra, ani sak salai, tai ani sai cherai nai jotono no ani khapangni Joy Guru. Belai kheno nangmani kok sai kwlang thangkha je chini buma tei bupha ni buphano boba hai khe naikolnani na. Tamo hwnkhe naidi, Ishwar, jeta Paramatma, Thakur, Paramatma nino chwngbo khoroksa jephuru branch atta. Paramatma no hwnwi chwng atma kaisa kaisa chini jottoni bwsago no tongo. Jeta chini jib, amno chwng chini jib hino. Jeta scientist means scientific term o khe abono chwng energy no hino. Spirit jeta abo kaisa energy, abo scientifically proof wngjak je chini living je gorongni jotonino spirit tongo. Hwnkhe chwng achaio, Ishwar chwngno achai rio, chwng achaio. Kintu o chwng achaimani kaisa media tongo, abono chini buma bupha. O buma bupha ba media kwrwi hwnkhe chini o duniya o phai je oroni sob kisu je upobhog khainani chini sujuk se kwrwi. To o buma bupha sudu achai ri simino chwngno khibi riya. Achaimani yagulo chwngno chini khi swtwini hoite arombo khaiwi chwngno nakhuk riwi himnani phwrwngwi, himmani phwrwngmani yagulo bo jibon porichalona khaina bagwi bobishyot wansugwi chwng chini ulni dukho kosto tangthu abo hai hinwi, kosto ta manthu hinwi chwngno phwrwngo, sikha rio, chwngno pori rio. Chini uporo je borok mansak rang khai rang, erpore khe bongni phan khai phan, je mansak borok riwi chwngno khoroksa munusu de swlam mano hinwi borok chini bagwi bwsarokni bagwi khaio. Hwnkha hwnkhe borok bo bongni bo kaisa asa tongo je ani cherai ek somoyo joto buma buphani no kaisa asa tongo, abo borok bukhuktwi keplai. Cherai bwsa wngkha hwnkha hwnkhe jephuru beshirbak buma buphano bo wansugo je bongni jibonni paithago chini o cheraino chwng chini logi tongnai, abo hai hwnwi. Cherai baino bobo family khai jibon jabon khai thanani bobo wansuk. Hwnkhe jephuru chwng poriwi educated wngwi, sikhito wngwi, rwngwi, jephuru last paithago buma bupha bongni nangmani jorao jephuru chwngno nuhuno, ba chibok bwsarokno nuhuno, aphuru kam nangjaknai jephuru nuhun phuru o bwsarok je saka hwnkhe ani somoi kwrwi, ani mwtwi wng tongkha, ani ahai wng tongkha, tabuk hai se manglak, hakhe beshirbakno hakchalo ma tongo. Abo hai wngkha hwnkha hwnkhe ba buma bupha bai buma buphani sei feelings no bujiya hwnkha hwnkhe aphuru buma buphani bwkhao onek dukho phaio, nangmani jora maya. Hwnkha hwnkhe jephuru buma buphani bwkhao sei muktwi phaio ba dukho phaio ba emotion phaio, aboni buma buphani sei dukho abo, abono Thakur bo bidhan ni langma langya. je buma buphano kosto rimani tai kok de kok narwkya wngmani ba kokni khilap khaimani. Kokni khilap ba kebono abo hai khe chwng belai mane kok riwi buini bwkhao jephuru chwng kosto rio, kokno narwkya khaiwi. Aphuru bo amoni bo Thakur bidan nilang maya. Je aboni pap je bwswk, aboni je praichitto, o world o, o Brahmando o kusu kwrwi. Thakur salangliya mane no abo Thakur phano abono kubui measurement khai twi hinwi sai kwlang manliya. Hwnkha hwnkhe buma bupha chwngno twi dulmo haino chwng cherai bo, chwng cherai rok bo chini buma buphani tei chini bagwi je aswk khe chwngno cheraini simi chini ekdom borok je thwiyasak bwsarok bai khaino thango borok. Borok kunu dino asa khaiya bwsarok bai manmani ba bo borok chwngno rina bagwi chwng ma khainai atwi hinwi uansukya. Borok chwngno khai thango. Bwsa sikok phano wngthok, bwsa gunda phano wngthok. Jephuru bwsa sikok phano jail o romjak kha, o buma no swkang khapum thanai. Ani bwsa hinwi bwswk naidi. Kintu bwsarok khe nai naidi, buma buphani cherai phuru to bwsani kiss rijani kebo se rwjakya kunu buma bupha. Kintu torkhai bwsarok buma buphani kiss twi besir bak no selengjaknai. Abo atwi no wng thango. Hwnkhe chwng abono no ma uansuk tai, jeta tini puilani je prosongo khaitani abo mention wngkha, belai kheno nangmani topic. Wngkha hwnkhe chwng je dikha mankha guru hisebe chwng Thakurno chini jibonni porichalok, chini life ni guru hinwi chwng manusyo wngwi phaijak, jeta Purushottomam chini hayungo phaiwi chini lila khai tongmani. Chwng bono o jorao no guru hisabe mankha, chwng belaino chini kwpal kahamno hinmano. Hwnkhe o je guru bo wngkha, chwng jephuru Thakur pranam khaio, aphuru chwng jeta jephuru saimanno oro chwng jephuru nam khaimani. Ong Brahmo, Poro Brahmo, O Kulu Malik, Radha Swami Daya. O Brahmo, obo hai kwbangma Brahmand tongo ba galaxy tongo. Abo to chwng jara pori tongnai rok, geography kaham khe porinai rok sai mano no je chini Milky Way galaxy. Omo hai kwbangma kaisa Milky Way ni kaisa galaxy tongo. Galaxy ni mane kaisa galaxy simi, duita galaxy simi se tabuk bo sai mankho. Kintu obo hai million galaxy, millions galaxy mili se kaisa observable universe tongo. Universe, observable universe. Observable universe means kaisa tower jodi kaikha hwnkha hwnkhe, a tower bwswk jora kam khai. Ang suppose wngdi tabuk Khowai o tower kaikha, Khowai main town o. A tower ki prithibi chukchino coverage riya. Khowai district phanse cover rimaya. Hwnkhe observable je universe, aro se millions ni chini universe tong, wngo galaxy tong hwnkha hwnkhe. Abo to observable siko. Kaisa tower to kaisa world no cover khaimaya. Abo to bini je range jora se bo thamo ko. Abo borok chwng je observable ni baire, jeta chwng chini wngoni baire, chwng abo observe se khai maya ko tamo. To o universe bwswk se tamo. Aboni se je malik. That means tamo. Arono chwng feel khainani dorkar. O kulo malik, kul, bongso. That means jibni je Hello. Hello. Srishtikorta. Jibni je kulni je malik, kul mane oro sudu bongsono bujaiya, jatno bujaiya, jatino bujaiya. Kul means oro jibni, jib kulno bujaiya. Hwnkhe aboni se malik. Hwnkhe chini guru hisabe chwng je tini mankha, asole bo chini Ishwar, Bhogoban, bo soyong phaijak tabuk Kolkini jugo. Hwnkhe ang Thakurno twi kisa bini je, bono ang saka, bini mo jojon type no kaisa kok wngkha. Tabuk success no twi kisa kok sanai. Success chwng buphuru hinnai? Success hinwi chwng, ang success wngkha hinwi bahai khe sai mannai? Success buphuru wng? Actually success aphuru no wngnai, jephuru nwng nini bwkhani bisingtwi jekunu samungni yagulo bwkhani bisingtwi nini internal jephuru happiness phainai, abo nini success. Suppose ang tini kaisa kotor jekunu ani goal achieve khai, aboni pore bo ani internal happiness phaiya. This is not a actual happiness. This is not a actual success. Jephuru chini internal jephuru happiness phaiya, bisingni hoite ani tongthokmani phaiya, ba ani chajakmani phaiya, aphuru ang jeswk kotor goal phano achieve khaidi, abo ani success. Ang third, tini ang jekunu competition o ang third wngkha, but ang khusi, ani internal jodi ang mane satisfied wngkha hwnkhe, kintu ani sai sakani bo medal twi tongo, jodi bo mokjak wngkha hwnkhe, ang bono success hini, ang bono success hini. Hwnkhe o happiness, internal je happiness, chwng ekmatro internal happiness abo aste aste chini age ni logi logi chwng sai mannai. Internal happiness ekmatro Thakurni oro simi no mano. Internal happiness ekmatro Thakurni oro simi no. Thakur sajak, duniyani kuno bondhono phano aboddo tong, ekmatro Ishwarni bondhono nwng aboddo tong. Hwnkhe nwng nini sei anondono, asol je jibonni main anondono nwng upobhog khai mannai. Hwnkhe abono je Sri Sri Thakurni oro, Thakurni samung bai nangwi tongkhai simi se bini asol se anondo. Yakhai duniyani jephuru bonding bai chwng jephuru kwrwngwi thango, chwng borok frustration o kwlaio, borok irritation wngo, borok khungko wng thango, ekgiyemi life wng thango. Wngkha hwnkhe, kintu Thakur bai link tongkha wngkha hwnkhe, chwng abo hai wngyaui. Because chini bwkhao sob somoi anondo. Anondo mane tamo? Anondo, nini bwkha anondo mane nini sorir bo anondo. Chini attani anondo hwnkhe se chini dohikni bo anondo. Nini bwkha hamliya, nini bwkha dur wng tongkha, mokjak wng tongkha, komok wng tongkha. Mane nwng swrangya, nwng borok ni, chini bwkha jephuru komok nai nai di, chwng borok bai behavior khaimani, chwng kaisa wngkha hai wng tongo. One side, one side hai swrangya. Kok kebo bai bo hasi khusi kwrwi, kebo bai bo mane wngkha kwrwi wng thango. Bui kok thaisa hai khe bo mane puila o mihin bo khwnaya wng tongnai. Mane borokni kaisa bokhorok o jephuru chinta wng thango abo hai. Kintu Poromanando aphuru no phaio, jephuru chwng isto kormo bai jukto tongo, Thakur bai jukto tongo. Aphuru nwng dukho ni bisingtwi phano nwng anando no onubhob khai mano. Khusi ka asu hin khe jiba mukti phainai. Phiyaba nini bwkhao tongthokmung no. Tei kaisa o je success, Success ni ukologo tei kaisa tongo, abo khe chesta ba chetona. Jekunu mungsa khaya thangtini Thakur sajak tongo Sotton sorono, jotono oro pori kok pori khna. Jekunu kaisa khaina thangkha hwnkhe, khaina thangtini bar bar chesta khamani pore phano jodi bifol wngkha hwnkhe, kunu khoti wngya. O je bar bar chesta khaimani, abono ekdin, ekdin chwngno chini success ni bisingo twlango. Chesta na pore durbolota. Chwng jodi trial jodi riya hwnkha hwnkhe, chwng chini final o thangwi chwng mane wngkoi miya, overcome khai miya wngkha. Chwng crack khai miya wngkha. Hwnkhe chwng trial ma rinai. Kaisa kok tongo, kaisa tei kaisa golpo. Ilias ni hwnwi. Chini bhagyo, bhagyo kormo, chwng kormo to ma khaio. Chesta to ma khainai. Baba jora ko saiklang sakha je, yago kisip twi tongbo chwng jodi sibiya hwnkhe nobar ma chaya. Yak lorina nangnai. Swayang Bhagwan phano kormo no hoite mukto ya. Chwng le borok se. Chini kok khe tei tasta sasidi. Hwnkha hwnkhe, bhagyo je, chini bhagyo chakka hai gurio. Ek kun somoi saka kun phuru tola abo hai. O bhagyo je chakka hai gurimani, nwng try se khailiya. Hwnkhe khe mai juk bai jephuru chorap sango, aphuru no chini jekunu kam khorok, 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 khorok khe chao. Nwng aswk se tongkha. Nwng kun trial se riya. Buphuru le nangsinai. Buphuru le nini jora bai khorop changnai. Abono Baba jora sao, chesta ma khainai. Kormo ma khainai, chesta ma khainai. Jibon manino tamo, chini dukho tongnai no. Tei sukbo tongnai no. A suk bai dukho no wansugwi, chwng bai kwlaina kong. Hwnkhe, mo thangkha chini, kisisa chini success twi kok. Hwnkhe, tei kaisa paithakni ang topic kisa tisanai. Abo hwnkhe chini je Ampura, twi no topic je Ampura bai chwng Ampurani khobor narwknani, Ampura o tam choli tong. Erpore hwnkhe chini je siklarokni je target, je October ni je target khai, amo waisa je bolaimani, a target no chwng aste aste amoni bagwi work chengnani wngtong oron je okra chakra o link o tongnairok, jeta decision maker, tei planner jara tongnairok, August, September, October. Hwnkhe Amprani construction ni bepar waisa ang khe khnakha je chini sikla chalairokbo aro je mansa contribution khainani aboni oro orgoni bepar rok. Hwnkha hwnkhe Ampura o saimano je bobo haijak, bobo haini hoite bobo hai wngkha, aro no hoite bwswk chini borok rok develop wngkha, abono manwi abo protekta borokni chini guru bhai rokno chwng swngkha hwnkhe no sai manthanai je bo protekta borokni life o thakurni bobo hai doya, thakurni bobo hai lila kahini chwng buini kok sana se nangliya. Chwng sara duniyani lila no sana se nangliya. Chini je o Ampura no twi no protekta borokni life o bwswk je mane kahini tong. Abo swikha hwnkha hwnkhe ek ekta kahini mane khub mane heart o touch khaina moto kahini wngkha. Obo hai. Tei abono chwng thakurno khorogo twi choliwi jephuru bo sao, jeta sao abo hai khe mansak chwng chesta khaiwi thakurni o je bo saka mano amo ashirbad, o ashirbad bai chwng link wngwi kisu na kisu chwng jate chini somoi, chini life no chwng Thakurni yakungo chwng yapharwi mano. Tarpore hwnkhe kaisa haino hai chini online satsang bai kwrwngjak jotto guru bai guru bun, jottoni poribar tei jottoni hamari Thakurni thani kaisa prarthana khai Thakurno khulumwi yapharwi tinini online satsango thaisa thani Thakurni kok samani ang orono mwthaka. Jotono no Joy Guru. Joy Guru, chini Debroto khub nangmani kok sai khwnarikha, sotti no, je omo hai khe tongmung chini jubok somaj, chini sikla cherai somaj no chwng sochai tisaya khai, chini kunu upai kwrwi. Abono tak phano jara chini guardian rok chwng twi tongnai, borokno ang koijao, jahate omo hai khe chwng sichai phainani bagwi, sichai rwnani bagwi. Tabuk ang Bishal line o da tong, Deoghar ni Bishal. Hello, Bishal line o da tong nwng? Hello, Bishal. Hapjak tei nugo, tei ba. Hello, Hello. Hello. Pallab, nwng phone khai nai la, Bishal no khe kok sari nani. Joy Guru, hello, dadu. Bishal. Mama tongo, tongo, line tongo. Oh, nwng Hello, dada, ang sala. Hello. Tongo dadu. Kisa kok sadi nwng. Nini chehara bo kisa phunuk di, chwng nukya baluk khan. Tini. Tongo dadu, ang kisa side o thangna. Tabuk kok sai khwnanai chini Bishal Debbarma, Deoghar o tongo, bo malik ni khub purbo jonmo punno khaima bagwi tak phano bo Deoghar o Bhogoban ni gana samung khainani sujok mani khai tongo. Bongni buma bupha ni bo ekdom porom subhagyo je omo hai cherai borok chini bagwi tubri phaikha, chini o jati ni, chini hoda ni bagwi. Bo tabuk Thagur Deoghar o tongtwi kisa kok sai khwnanai. Joy Guru. Chini no online kwthar satsangni purohit tei online ni bisingtwi manjak tongnai Thakurni soproti Ritwik Mwtai tei ani saksalai tei ani sayokra joto guru bai tei guru bunsongno khapang kupung Joy Guru tei hamjakmung yapharo. Nini chehara kisa phunuk de, chehara. Phunukha ang, je Thakurni chwng dikha nahao Thakur bai chwng juk tongo. Chwng Thakur bai oboni bagwi juk tongo, jahate chini tongmung chamung agi je tongmani abono teibo chwng poriborton khai kuchuk kuchuk sawi twlangnani bagwi. Tei chwng sei Thakurni chini tongmung chamungno teibo kuchugo poriborton khai twlangna hwnkhe Thakur chwngno jebabe sao, sebabe chwng cholina nangnai. Aboni bagwino chwng je jojon jajon ishtobri srestini sodacharno chwng kathai kathai khe palan ma khainai. Chwng sodachar emon khe sodachar chwng maintain khaina nangnai. Tarpore Thakur chwngno je samani chwng ei je chwng mai chana kaham khe mai sapigwi chana hwnkhe chini pasta yasino je kaham wngna nangnai. Kaisa yasi jodi chini hamya hwnkhe chwng se maino thik moto khe sapigwi chai maya. Thik omo haino chwng Thakurni istobar kaham khe khlaiwi Thakurno chini jibono protista khaiwi kaham khe protista khai cholinani hwnkhe chwng sei pasta bidhyano kathai kathai khai chwng palan ma khainai. Chwng ei je Thakur samani Sostini emon ekta jinis, se Sostini mohamantra no hakha chini bisingo tei pasta omo hai bidhan tongo, aro abono chwng palon khai chini jibon unnoti. unnoti wngwi thango. Ei je o chwng nukjago je chini bisingo kwbangma group bai tongo. Tei chwng chini je volunteers tongna phuru kwbangma group bai phaio. Phiyaba volunteers tongya hwnwi Thakur hinwi, Thakurni ashirbad bai jukto wngnai hinwi phaiwi volunteers tongo. Hwnkhe borok teha Thakur bai chalai thangma nukjago. Tangwi hwnkhe chini bisingo se pasta bidhan chwng thik thik moton khai palon khlaima kwrwi wngmani bagwi. Sudu abo simi kwbangma no, ei je chwng o lockdown o bo kwbangma oro chwng bai baksa kam khainai rok phaikha, baksa lockdown o kwbangma nahajak phaikha, husni nahajak bo phaikha. Tei lockdown wngmani bagwi borok jara husni nahajak tongnai rok chamung nwngmungo kebengmung nukjakmani bagwi borok malik bongno wngkha sujug rwmani bagwi borok oro sophaikha thikno. Borok sei sujugno buk khaina, upobuk khainani moton mane borok bujimaini bagwi borok chama nwngma o kebengmung nukjakmani bagwi philwi thangpaikha. Tangwi hinkhe borokni bisingo ei je Thakur je samani, jojon jajon stubri sostini sorachar, se sostini mohamontro bai borok jukto wngjani bagwi borok sujug to mankha thikno, phiyaba se sujugno upobuk khlaina moton borok bujui manliya. Aboni bagwi jukto wngnani, kaham khaino jukto wngnani hinkhe se pasta bidhano chwng thik thik khe palon ma khainai. Wngya hinkhe chwng sujug manphano sujugni hoite bonchit wngjak tong thanai. Tangwi hinkhe sosti nemon mote montro tei chini bisingo doijo shokti, doijo khomota bari rwo. Chwng Thakurni kam khaina hinkhe chini bisingo doijo tongna nangnai. Chini bisingo chetona tongna nangnai chwng. Sei doijo jodi kwrwi hinkhe chwng Thakur bising, Thakurni samung bai kwrwngwi maya wng thangnai. Tei chwng sorachar bo emon wngna nangnai chwng sudu phungaisa, phungaiwi Thakurni thik moto nam dhyan khaiwi, tarpore prarthana bo chwng daily no khaina nangnai. Tarpore ma baba no chwng khulumwi samsata chawi chini bisina mani abo chwng sak sakno tisawi chwng nijini je samungno chwng niji sak sakno khaina nangnai. Chwng daityo silungwi bwchana nangnai. Chini ma baba no chwng Thakurno buk rwmani pore chini ma baba no chwng kunu mungsa wngwi maya phano dino waisa chwng phungai siri siri bwchawi Thakurno sibiti khai buk rwmani pore glass kaisa, glass thaisa twi tei samsata phano yapharwi chini ma baba no chwng yapharwi nijini yak baithang yapharwi charinani dorkar. Tang khe jephuru chwng chini ma baba no serokom khlaiwi glass twi naharwi samsata phano charwi wngkhumani pore hwnkhe chwng chini ma baba ni bai chini somporkoni bisingo ta tan barinai hamjakmung phainai teibo. Hwnkhe chwng sei hamjakmungno chwng chini ma bai baba ni bisingo chini hamjakmungno chwng sob somoino kwrwngwi tonnani dorkar. Hwnkhe iti malik Porom Pujyapad Obindra no bui kwbangma oro baksa pranami rok tini haikha, hwnkhe malik sao je norok je ani bagwi pranami tongmani, norok jani rija mondir o ridi. Hwnkhe oro no uansukma je malik sob somoi no chini mondir o tongo. Aboni bagwi chwng mondir rogo chwng thangwi tongna dorkar tei chwng ei je mondir emon ekta jinis, chwng aro hoito onek sikha swrwngnani mano, tei chini je Thakurni soprotiboti mwtai bongthani chwng onek swrwngnani dorkar, swrwng narwknani dorkar. Tangwi hwnkhe bongthani chwng swrwngnai khe tei sobthani swrwngnai. Chini bisingo kwbangma chwng ei je bujimani bai kwbangma proshno khapango bwsao bwsao, mane bwtwi khai khe bwtwi wngno, bwtwi chwng saimani bagwi, aboni bagwi sei je proshno bwsamani abono clear wngnani bagwi chwng borok bai kwrwngwi tongnani dorkar. Aboni bagwi chwng borok bai songo khaina nango. Tei chini bisingo to emon Thakurni sopriti Ritik mwtairok tongo, je oro phai ang nukmani salsa oroni guru bairok salai rwlaio, bikha entry rwlaikhe tei chini Tripura ni, chini Amprani no khoroksa guru baini wngkha sopriti Ritik mwtaini dikha potro borok naimang naimang manikha, alo salai tolai, abo Tripura ni borok se khub bokto borok rokni se hinwi. Gana hinwi mane ang sabo hinwi mane chini Amprani kaka Ujjwal ni se. Hwnkhe ang kunu side ni ra khai ongkhor hai khe. Sura abo simi ya, je kwbangma Tripura ni chini borok, bong borok rok bo, je chini borok, je chini Ampra mondir ni SPR rok bai songo khlainani muchung tago. Ano sao borok je bong number ridi, wngkho ridi hinwi. Tar mane je nadi chwng tabuk mane buikhai sei chini SPR rok bai songo khlainani bagwi mane bong phini swrwng narwkna bagwi je khapango jogo jogo wng tongo. Chwngbo thik sei rokom babe khaino jogo jogo wngwi borok bai tongwi swrwngwi narwknani dorkar. Tei tang bisi kok sailiya, ang kisa baire bo ongkhorjak. Tei sawi ni jotono no Joy Guru. Nini chehara phunuk de Bishal. Bishal baba nini chehara kisa phunuk de. Joy Guru. Egla Joy Guru Bishal. Joy Guru baba. Bukhang phunuk di tei kisa. Joy Guru, nwng naithok se nuk suo. Joy Guru, Joy Guru Bishal, Joy Guru. Joy Guru, Joy Guru. Joy Guru, Bishal, Joy Guru. Jotono Joy Guru. Joy Guru. Dadu no Joy Guru. Acha, jotono no Joy Guru. Tini ang bishes kichu saliya, chwng khub nangmani kok, je chini Pallab, tar Deb, je chini ei je chwng tak phano chini chwng siniya. Abo kintu bastob babe chwng jotono bujina dorkar, chwng Ampura no tak phano siniya, kintu phatarni borok khai Ampura hwnkhe hamjakma bai, tongthokjakma bai thor thor wng tongo, je borok bai o Ampura naiphainani, Ampurani borok bai malainani hinwi. Kintu chwng jara sob bwsa di chini sode di birat boro bokto tongmani. O boktoni thani bo bai je malainai, je bisi tongnai, borok simi se marwk sio. Je baki khai to marwk liya. Aboni bagwi no ang koijao chini Subudh dadu song, borok birat sadok. Omo hai bororok bai chini bwsa bwtwino malai riwi, songo khai riwi, chwng onek kichu kok swrwngna dorkar, tongmung hamung thakurni chwng bujiwi nijono omo hai khe tisanani dorkar. Karon babai dada Ampurano khachuksa khai tono, apni chwng jotono sai mano. Aboni bagwino o chwng Ishwar chwngno khachuksa wng tongsak, chwng sijanani, chwng wngwi bwchanani abo khubui dorkar. Chwng naslema, hingcha, ninda omo haino jotono pogwi, chwng jotono baino hamjakmani bai halok bai, khairokmani halok bai, chubamani halok bai, chwng jahate wngwi bwchanani. Ang bishes kore chini Agartala ni dada songrokno ang khub khe ang hamjago ebong kha nangwi babai dada bo bongno, babai dada bongara tlang thung babai dada khub hamjago, bongno sao Thakurni songe jukto thakhe Thakur bai nangwi tongbai thung tei je cherai cherai bwsa bwtwi gwnang rokno ang koijao je norok omo hai wngwi tisadi. Chwng emon tak sujug, o sujugo tongmung chwng wngya hwnkhe sujug lai thangkhai chwng kichu khaimaniya. Jotono Thakurni haino hai toisa hammari sanwi ang orono pairikha, Joy Guru. Chini Bishal songrokno, chini joto thinangni jati cherai bwsa bwtwi tongno ang Thakurni thani sob somoi prarthana khaio. Tei joto guardian rokno no bo ang sajao je norok bong bagwi prarthana khaidi, borok jate Thakurni wngwi bwchao. Obinda naima hai wngwi bwchao. Joy Guru. Joy Guru, tabuk chwngno o phungni kwthar satsongo tabuk chwngno Joy Radhe kirtan khai khwnarinai. Power off. Joy Guru dara, Joy Guru. Joy Radhe Radhe, Krishna Krishna, Govinda Govinda Bol Hare. Joy Radhe Radhe, Krishna Krishna, Govinda Govinda Bol Hare. Radhe Govinda Govinda, Govinda Govinda, Govinda Bole Soda Dakore. Joy Radhe Radhe, Krishna Krishna, Govinda Govinda Bol Hare. Saro re mon kopot chaturi, bodone bolo Hari Hari. Hari nam porom Brahma, jibero mul dharma, dharma kukarma saro re. Joy Radhe Radhe, Krishna Krishna, Govinda Govinda Bol Hare. Saro re mon bhobero asha, ojapa name koro re nisha, Radhe Govinda namti bodone loye, noyon nire soda basore. Joy Radhe Radhe, Krishna Krishna, Govinda Govinda Bol Hare. Govinda Govinda, Govinda Govinda, Govinda Bole Soda Dakore. Joy Radhe Radhe, Krishna Krishna, Govinda Govinda Bol Hare. Saro re mon kopot chaturi, bodone bolo Hari Hari. Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol. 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 Hari nam porom Brahma, jibero mul dharma, dharma kukarma saro re. Joy Radhe Radhe, Krishna Krishna, Govinda Govinda Bol Hare. Saro re mon bhobero asha, ojapa name koro re nisha, Radha Bol, Radha Bol, Radha Bol, Radha Bol. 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 Radhe Govinda namti bodone loye, noyon nire soda basore. Joy Radhe Radhe, Krishna Krishna, Govinda Govinda Bol. Radhe Govinda Govinda, Govinda Govinda, Govinda Bole Soda Dakore. Joy Radhe Radhe, Krishna Krishna, Govinda Govinda Bol Hare. Joy Radhe Radhe, Krishna Krishna, Govinda Govinda Bol Hare. Joy Guru jotono. Phainai Robbarni omo haino omo hai chini siklarokni satsang Bluetooth mode. Satsango wngkha kwlaimani, wngkha West District o. Siklarokno ang koijao je nimontron rina bagwi. Joy Guru. Joy Guru, Joy Guru. Joy Guru. Phainai Robibarni salo bo omo hai kheno teibo ko manjakna bagwi West District ni ang kobokjago. Tinini satsongo belaino rwchapmung tei isto prosongo rwchapmung rok belaino khwnatokha tei isto prosongo rok belaino hamkha. Omo hai kheno phainai Robibarni salo bo jotono manjakna bagwi ang West District ni kobogo. Jotono Joy Guru. Joy Guru. Tabuk chwngno paithak chini Joyodoni sai khwnai rwnai chini mwchang Lerin Debbarma, Athaibari Upojojona nong 9 number. Joy Guru. Joy Guru. Khna khna. Khna dora. Bande Purushottamam. Bande Purushottamam. Bande Purushottamam. Param Premamay Sri Sri Thakur Anukul Chandra Ji ki. Param Premamay Sri Sri Thakur Anukul Chandra Ji ki. Param Premamay Sri Sri Thakur Anukul Chandra Ji ki. Param Radha Jagat Janani Sri Sri Borma ki. Param Radha Jagat Janani Sri Sri Borma ki. Param Radha Jagat Janani Sri Sri Borma ki. Param Pujya Pado Sri Sri Borda ki. Param Pujya Pado Sri Sri Borda ki. Param Pujya Pado Sri Sri Borda ki. Param Pujya Pado Acharya Dev Sri Sri Dada ki. Param Pujya Pado Acharya Dev Sri Sri Dada ki. Param Pujya Pado Acharya Dev Sri Sri Dada ki. Param Pujya Pado Sri Sri Babai Dada ki. Param Pujya Pado Sri Sri Babai Dada ki. Param Pujya Pado Sri Sri Babai Dada ki. Param Pujya Pado Sri Sri Abin Dada ki. Param Pujya Pado Sri Sri Abin Dada ki. Param Pujya Pado Sri Sri Abin Dada ki. Sat Sangha ki. Sat Nam ki. Arya Kristi ki. Bande Purushottamam. Bande Arya Pitrim. Bande Matrivargam. Bandeham Kristi Daivatam. Bande Purushottamam. Bande Purushottamam. Bande Purushottamam. Param Prem Param Dayal Sri Sri Thakur Anukul Chandra Ji ki. Jai. Joy Guru jotono no tini phungni satsongo omo hai khe no tei waisa Robbaro same to same wngna jat. Hingkai tabuk chwngno paithak gusana rinai chini purohit. Hello. Jotono no kha je tini tin jona ni ano nukjak kha, je belai nangmani, ei je chwng to protek din phungo istobiti khaio, namdian khaio, istobiti khaio, Thakurni buk rio. Kintu chini buma buphano chwng tamo khai buk rinai? Ei je phung ai ontoto samsata bwlai kholwi je buma buphano jahate chwng yapharwi charinani. Omo kintu mane wng jabotkalni ekta sera kok saka chini Bishal. O sera omo khwnawi simi chwng aram ma bai wngya. Obo ekdom Bhogoban no bini khuktwi pepla rikha. Omo hai je buma buphani seba kok. Omo chwng jeha khe bono khai tisana nangnai chini Bhogoban no. Bo Porom Puja Sri Sri Baba Dada Obin Dada hamjago. Abaino chwng omo tengwi bwchanai. Tei kaisa ang jotono no sao chwng chini Bhadra mas sokpai tongkha. Ani da Sotyo song, Gupon da song, da song, tarpore chini bibhinno jagani Sipai Dolo chini chwng kisa pori koma bwrwi khe khaile kisa. Ang o chongni je sonibar din, Saturday, a dino chwng tomung kisa meeting khaile khe bahai wng da Sotyo da koto line o tongkhai, kisa kiya kok sadi last e. Joy Guru. Tinini phungni online satsongo oron paikha. Joy Guru. Joy Guru. Joy Guru dada, Joy Guru, Joy Guru, Joy Guru dada. Joy Guru, Joy Guru, Joy Guru. Joy Guru, Joy Guru. Jotono Joy Guru, Joy Guru. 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 Joy Guru, Joy Guru, dada. Joy Guru. Chini sikla somaj rok. Khajani takhuk Joy Guru. Power off. Joy Guru kaka, Joy Guru. Joy Guru, Dani Khilin bini bayong, Joy Guru, tinini satsongni twi phangokra Purohit, Joy Guru yong. Tam camera phunukya. Jai Guru, Jai Guru, jotono Jai Guru. Khulumbaikha. Jai Guru, Jai Guru. Jai Guru, Jai Jai. Jai Guru Daisuk, camera on khaidi, Daisuk, Jai Guru Daisuk, camera on khaidi. Acha Nupur da, oi je Bhador porikroma je, abo khe oi je district wise jeta choli tongmani, abo hai khe da khainai? Naki abo to daily no khaina nangnai jokhon? Daily khaina nangnai. West district, West district ya, mane district mane West no hai khe kheno khai khe chawano hinwi ang kha khaio ta ko. Khe aro obo tei taisa. Mano, dara. Nwng sai pegana na ba, nwng sai pegadi. Aro bahai khe taisa, mane kwtal kwtal kunu songjojon rok khaiman, abo hai chinta dhara rok kisa khaiwi, jela bhittik khai kheno chawano hinwi ang kha khaio ta. Jela bhittik khai phano aro romni tabo West district kwlai phano, mane oi je North ba Dholai, abo haini dada songno ba aro alochona ba khai, ai khe daluk misle khai, khai khe bahai wng hinwi ang prostap rw ta. Joy Guru sagradi. Ang kok kaham no. Tobe ang, abo to khub kaham ni na je samani prostap kaham no. Hwnkhe jemon chini bwrwi rok Bluetooth mode. Jemon West district o. A tin dino nong West district ni jotono ek dino jan jan nogo khailai khika. Omo hai khe bo khaimano hwnkhe. Au, au. Ni bagwi Zoom naha khinai ta. Sao am. Atta district rang kisa kisa rilaioi. 1800 da bo nango, ekta Zoom o, Zoom khai naha khinai ta mas kaisa bagwi. Acha dok, abo sao. Acha te sadi songtam hinte. Ei, Jyoti da tam hwn, Jyoti da sade. Jyoti da sala, Jyoti da sai. Dada khwnai tongo, nongni kokno khwnai tongo. Hwnkhe ani budi khe temo kaham. Sai kharigra di. Tobe dada Zoom le nangnai no, obo khe ek number kok. Hingke je chini chakra dakotor samani bini o kogo no ang somorthon khlaio. Joy Guru dada. Gopon kale tamo hwn? Somit Kakai, Sohadeb da. Joy Guru dada. Abo to je agi bo khaikha hwnkhe tabuk bo taklai bo abo hai kheno ma khailainai. Tei West district mane joto district o jar jar khlaio, abo hai khe mili misi khai kheno kaham wngna hinwi kha tongo ta. Dara song je samani. Joy Guru. Joy Guru, bwsai, bwsai. Ade. Chwng jo je tabuk jo onobroto je sotsong khai thangmani ga time table o a jaga ta khailainai naki kaisa mone khaidi, Bhadra mas sotsong hwnwi kaisa khainai tei kaisa saring sotsong khaijaknai, abo khe khailainai, ta bukti khe khaijaknai, abo ta alochona khe. Abono no kisa alochona khailai ta, bwtwi khe khai khe chana hwnwi abono salai ta. Abono, abono. Mane abo to sotsong tak khai tongo, hwnkhe tak Bhadra mas jehetu phai tongo, hwnkhe Bhadra mas no bising jehetu thirangni panda bo churi tongo, hwnkhe abo daily bo khaijak tongmani, hwnkhe abo mone khaidi Robar daily khaijak, Robar ni no adino iya bo khaijak ano, hwnkhe o je chini saring mane ya, jodi no Bhadra mas ni sotsong khaikha hwnkhe saring bo khaikha hwnkhe ar khe duita narwk thangnai khe atirok saring bepar tongla na. Acha chwng wngo jotono uansuk tonbai di mo 14 tarikh o second Saturday kwlaina, a dino chwng atta district twi meeting bo khai khinai, jotono salainai total. Jan jan area ni bwtwi khe samung khai khe ham, ma je jan jan area ni kunu kisu kok tongkha, a dino meeting khainai atta district ni. Joy Guru. Bodeng khaina dada? Second Saturday, 14 tarikh no khlai nole. Sarik digi? Abono koita somoi khainan tabuk salaina ta. Koita somoi khai khe cha, dibor digi khai khe cha on ble, a dino jehetu bondo. Ang khe ma hwno, omo hai time rogo no sabse khai khe seyo hwnwi mone khaio, bondo dimla. Omo hai time rogo khai khe ang khe thik thang hwnwi mone khaio ta. Omo hai time ta. 7ta 8ta, aw, aw, 7ta 8ta. 7ta rogo no khele ang dai 7ta. Aw, aw. 6:30 hoite dara 9ta somoi paina jat khe khaidi. Acha, acha, abo chao hwnkhe. 6:30 hoite 9ta bisingo paina jat ta, hwnkhe 9ta hwnkhe tei ongkhor ma thangnai bwla jotono. Ei to, atta district ni jono 10 minute kok narkhe nang ble. Aw, aw, bono. Atwino. Ate ang khwna nongno teisa final sahor ang do. Aw, sai di. Acha, Brojoda to khulai no, Brojoda. Hello, Joy Guru dada. Do saga tongo dada, Joy Guru. Joy Guru, bwtwi khe khai khe sagari. Jeta agi khai tongmani omo no noryawi omono continue khai kha hwnkhe no ama hwnna sakhaio, karon change khai rikha hwnkhe hoito abo tei kaisa chini bisingo tei kaisa wngmano hwnkhe je continue choli tongo omo hai kheno chwng continue khai kha hwnkhe hamano. Aro wngkha district ni jeta o somoyo no borok bo jani jani ja satsang rwna muchung khe rwi thung ta tarik o je tarik o je jani district o kwlaio a somoyo. Aboni o matri somilon jemon khailaima hai. Khoroksa khoroksa khe rwi mangla. Zoom link hai khailainai ta, alada. Zoom link abo belai kheno kaham kok. Chwng teibo kwbang khe hap mano naro. Kwbang khe hap mannai. Hwnkhe sobi bo kaham khai nugo, Zoom link o khe kaham khai line bo mano. Live telecast khainani subida tongo abo. Zoom o thangkha hwnkhe je borok alochona khainai, bini full figure phainai, net bo kaham khe mano. Aro matlab bo subida mo. Aw Zoom o le abo rang ri na hama bwla net kaham mano. Acha, Joy Guru. Jono 200 taka se nang bwla. Hello, je kaisa kok bwsa hai se. Joy Guru. Mane o je district wise kaisa Tripura rajyoni wanjwi rokno chini borok rokno twibo kaisa link wng tongo. Borok bo wng khe matri sonmelon phuru nukjak kha. Chini mane district wise chwngbo atta district no twino khlai bong aro bo chwng somoi ma rwkha. Hwnkhe borok bo chwngno abo haino taisa wngkok khlai chaunai. Abono bo kisa uansuk lai khai chao. Ei je Johor Das song jeta khlai lai tongmani, borok chwngno bo taisa Jobad Babai Dada ni thani nibedon khai obo hai khe mane wngkok khlai nai. Hwnkhe aro o bahai khe chwng jora rwman abono bo kisa ma uansuk lai khai. Aswkno. Jai Guru. Abo borok tomung sahokai, chwng aphuru add wngam ta. Iko district o hap togon ta, abo jan jan district o hap togon ta aphuru kai. Abono, karon iko borok ni swkang bariya chwngno sabo sahaya matri sonmelon no chwng khai swkang bariya no ready khaiya khlai chwng time rok joto kisuno time table khai bak khibaimani pore si borok wngkok khaimani ya da hepajot khai khika. Hwnkhe karon abo borok abo borok ang khe bi sakai chwng jotono ekta kok borok tam chwngno khe hotat khai sa. Saka chwngno bo hotat khe tang sa chwngno ma sanai ta hwnkhe chwngno kisa hepajot khai khe tamo yango chini Khowai o bo swngo hwnkhe jan jan district phasing bo swngo hwnkhe ayang Kailasor phasing rogo khe borok wanjwi rok wnglai tongkha abo kuno hingsa ni puja chini ang khe Tiprasa kwrwi de tang boyang ni nahanani chini ang bo si phainai omo hai rok wnglai tongkha borok chini borok. Abono chwng buji kisa bal khai cholina nango. Mane a jaga o tam formula bo kriya khai tongkha chwng bujiya. Tobe Pujobad Babai Dada clear jeta saka, abo kisa sai khna rwgari mama tam saka Pujobad Babai Dada. Acha khna di. O matri sonmelon ni abo. Aphuru je wngkok khlai samani. Matri sonmelon ni, matri sonmelon wng tongphuru khna di joto no. Khna pai di. Matri sonmelon wngnani swkang chini Agartala ni Johor Dani bihik. Chini Agartala ni Johor Dani bihik, Deogoro chini Kajuda tongo. Kajuda ni yaktwi borok matri sonmilon khainani bagwi nibedon khaikha. Je Johor Dani bihik to atta district twi borok matri sonmilon khainani hinwi borok ashirbad prarthana khaio hinwi Babai Dan thani saka. Hingke tokhon Babai Dada saka je khnadi Johor Dan bihikno sahodi, sudu borok simi twi ya, je protekta district ono jahate Ampura ni guru bai rokno jahate add toniwo, omo hai khaidi hinwi Babai Dada ashirbad khaio. Abo logi logi no Kaju Da no sahoka je Babai Dada muntwi hinwi ashirbad khaio, norokni borokno tongmung add khaiya khe nwng ano direct sahodi, ang Babai Dada no sanai, abo Babai Dada ni ashirbad muitu narwkdi hinwi sao. Omo hai abono ashirbad, omo hai. Aboni bagwi borok omo hai khe rilaikha ta. Hwnkhe borok si je jaga omo hai wnglai tongo hwnkhe chwngbo tei tamo khainai. Chwng omo hai ta. Hwnkhe abaino mo tak online satsongo bo bwtwi khai tamo wngno borok saga thung ta. Hwnkhe ang bo sahorano, ang bo nibedon khairi horano je chwng online ni bisingtwi bwtwi khai Bhadra porikroma khainai hinwi nibedon khairi hornai, Pabitra Dani yaktwi sari nai ta. Ba Kaju Dani yaktwi phano sari mano. Pabitra no yakni twi sakai no thik, jehetu Babai Da je kok Pabitra Dano sadi hino, thik ya da mama? Hello. Khwnabai norok? Khwnai tongo dada, yang. Khwnao, khwnao, dada, khwnao. Khwnai tong. Ao. Abono chwngbo Babai Dada no nibedon khainai. Bhadra porikroma bwtwi hai khainai. Hwnkhe chini Ujjwal to tong, Ujjwal line no da tong? Hello, Ujjwal. Ujjwal line no da tong, Ujjwal? Kwrwi kha, kwrwi kha. Ujjwal da ongkhok na? Oh. Nukli. Ujjwal kwrwi kha. Acha, chini wngko song tai, Gupon da song, Roton da song, Soityoban da song to tong line no? Gupon da song, Soityoban song to tong. Joy Guru, dara. Tongo. Sadi. Amo ta emne to no to salai no, abo ko no mano bahai khlai khlai na amo ta jeta tungwi matri sonmilon jeta tung khlai mani abo hai khlai khlai da hamno. Naidi ta, norok jeta siddhanto khaimani abono. Acha, tei thaisa kok hwnkhe, mane, Nupur mamani khuk ta khnamani je borok jehetu saka, chini borok Tiprasa kwrwi ba, a kok sani jehetu sahar de Ampura mane sudu o Ampura para simi abo tei sama sagra o chwng je jotto anache kanache je tongmani Tiprasa rok je ek loge khai, chini doglam kintu Ampura aboni bagwi no Ampura nok khaio mane Pujobad babai dada a jinis tano ekdom constantly chini bokhorogo chwng ma uansuklai ma tonglainai. Karon Pujobad babai dada jebabe Ampurano, Ampurani saneno chini borokni kok sao. Ampura tino chini borokni porichit. A jinis tano chwng jotono sob somoi no chini khao obo khe chwng mane ma tonglainai. So, ei je mane ang oro tei se kok sana muchungo Pujobad babai dada bo sai mano, tono kha dukho phnangmani. Abo, Bono tino o je matri sonmelon no bo obo hai phano. Abo thik kok saka ma, Prakash ma, thik right kok. Chini doglam lamsa abono. Mo chwng Ampura bolte chwng atta district somosto Tripura no chwng Ampura. Abo doglam. Iko babai dada, somosto bo lamsani kok no sao, nok Ampura doglam twi hadi, Ampura doglam twi hadi, hinwi sai klango niya da. Aboni bagwi no babai dada ni asirbad bai, ei je chini Sombu da song ayango, Mohon Bung ni ayango hapma twi naidi. Bangni chini ama songrok oti olpo dine bong matri sonmilon somporke onek obhiggota wng thangkha, thakurni gan rok twi onek obhiggota wng thangkha ble. Abo belai khai malikni asirbad tongwi no, babai dada ni asirbad tongwi no omo sombhob. Wngya khe aswk taratari omo hai kunu mote sombhob wngya. Thik ase, dada song. Abo thik kok, thik kok no saka. Abo thik. Thik no, dada. Acha, ekdom shonibar dino, jotono khwnabai di, shonibar dino, phungni, hwnkhe time 6:30 somoi no time khai rina da. Shonibar dino second 6:30 time di. Program tribni lagu sa di do. Kwrwi, kwrwi, chini kwrwi. Au pok jagi rok tolai babu bakta war sija. Keo jehetu abo joto ya, wngkho, jemon joto ya, khwnadi, yo, jotono khwnabai di, jan jani area ni jotono reporting nahawi, wngkho, kebo tomung kok sanani hwnkhe kok sanani sujug ridi ta borokno. Chwng jemon ayang Jirania ni, nwng ayang Jirania ni Somit da, pas soi jona sadi. Ayang Takarjala parking rokni no, wngkho, Jampuijala phaching rokno, hwnkhe ayang Pekua Tekua phaching bibinno rogo, hwnkhe nwng ayang ni o wngkho bising basang tongmani bong rok khus khobor nahawi bongni kok rokno kisa tamo sanani tong bwtwi tong. Bwsang sonibaro dada na? Bwsang sonibar, second Saturday. O Sukrobar ni satsangni ni horo to sabo mas lai ni ta ge pongkot lai ni. Aphuru to isa gosona ridi. Iko tak chwng jan jani area ni khusnar khai nungo. Ani second Saturday. Khai khe kaham. Second Saturday robar an elakani kunu tongmung report rok tongkhai, a report rok pes khailai nai ta. Ang sarin na baba, Google Meet tisi rang kom khe nang, rang kisa khe no. Aw. Hingke aswk kok jotono pailai khena bwle. Aw, Joy Guru. Aw, dada. Aw. Joy Guru, Joy Guru. To, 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 salai na khai to, tai to. Khum kaham, khum kaham, khum kaham. Joy Guru, aw, Joy Guru. Power off. Joy Guru, Dani Khilmi baba yang. Hello, yong. Tai call ma khaijano. Bluetooth mode. Joy Guru. Rina de. Rina de, Joy Guru. Dada paikha kok rok, siring siring baikha. Kom hai wngkha Google Meet khe. Meet o rang rimang pailaiano, 30,000 apps tongo. Abo kwbangma paiya nang. Ang left khai rwbai sino jotono.